Мына сиз бир станометр цвет 2008 сонсторон бурлор люкс кондиционер метан газлары менен орттоптор джентльмендер. Чыныгым бул 270 мотор ремонт болмо? Ашмаммы? Жок эй. Краске сабылын урганылар болмо? Шобур тарап янда. 45 миллион пайда болуп турду. 40 бадан мыса? Братан. Аз барамыз, аз Худо халасы, аз. Болду, болду. Оппа, сал аркасына краски урган кишини. Өтүп алык кишиден бир айыр яшайлы. Договор бамы? Нарха берамиз дейди, линолеум корикпа чехол амбар экен. 270672 спидометр 104 подлокотник ба. Чехол свеженький, якында кийзилген. Ой, узур. Сакыр кабыдан ба? Че бидады? 43 ми? 43. Целевый рақым дайты бір? 93-758. Так, 93-758. 67-00. Миссия бір. Алюминий цвет. Сонсторон блюр, люкс кондиционер. Метан газ ба. Чыка елім осы? Йоу, чыка елі. 99. Гүрп тұрған километр? 126 мотор ремонт болған ма? Сауай, мотор ремонт болған ма? Ремонт болмаған дейді. Краске ұрған сабрениелері? Родной ма? Линолеуме көрік ба? Чехол кийзилмеге 128322. Жазы мунун битер багасы? Че бета дейм да? 36 берем 96. Телефон ракымыңызды айтып бериңизчи. 93'ten 744 16.00. Неден боласыз? Жаңартыптан. Эң жаңы. Так орусу энди мен чыба. Жазом. Мен сайдан сурап турдум. Анау Матис 10 сом алдым да. Несие бир. Алюминий цвет 2006 сонсторон блюр. Коллюкс без кондиционер, аккумуляторлы койлган. Газан бар экен. Жан үйрөн бу? 400 үйрөн. 400 үйрөн. Чымыда ремонт болгон? Ремонт 2-нчи. 2-нчи. 050. Аптолем эле. Бидер бакасы муну? Бидер бакасы эле 35. 30 бидер дам да 28. Мен көрсөк болот му багаж тарабына? Документтерди так му? Лицензия, лицензия. Лицензия эле инде патамонда жетпей көп му? Ага. 35 да турду. Келишсе 30ларга берем. Дейди. Түшүндүң му? 28 не? Бутамы 28? Оланып көрөмүз. Бутмайбы? Эгер договорубузда договорум ба дейди, оланып көрөмүз дейди. Телефон ракам? Телефон номер 99. 960 78. 70? 88. 88. Несе бир. Шүгүр ямаңыз рахмат. Несе бир ок реңли. 2006 сонсторон блюр. 5 кондика. Сметан газом. Аккумулятор. 2006. Чан үйрөн бу? 238 миң мотор ремонт болганмы? Ремонт болганмы мотор? Жок, кунин бир мен ал на жок мында. Краска не? Краска эми жок мында. Өзүнүкү ме? Ооба. Забаскесы бармы? Бар. Бар. Чесонда турсуңбу?
Bunun şu 45'ler kırpma 40 olsa verecek. 37. Veres mi? Klient var. Abi oldu. Doğru gelen mi? Tayar poğazı. Tayar poğazı olsa. Geleversin hayın. Geleversin. Linoleum koru çikolaba mayda kullanmışa tuttu. 238.822 ortaklar. Sağ ol olsa telefonu ararsan. Nömizi at vereyim usta. Tak 93'lik 740 11 05. Neden olas? Şehirdeyim. Örgençten ayın. Nanı bildiyordum. Kamera bu. Neyse ver. 2006. 2006 mı? Hı. Ben şimdi bir kısım etsin ver. Biraz korkan. İçeride dur bir genle mi? İçe bu. Usta. Bak. Bu 53 milyon son bana. 53. İçen ne diyor? 62 bin kilometre. Kraske? Kraske yok. Rad mı? Niye şuna kon maşin? Linoleum yok kurik bu. 62 mi? 62 kilometre yok. Cebi de değil mi bu? Maşinden bir şey 50 sonlu olsa veremiz. Degorba mı? Yok. Telefon rakam? 94-238-93-93. 2005. Neyse ver. Bak renkli. Son stramlör, lüks kondisyoner, metan gazlı bari ekene. Çenüriyon mu? 150. 150? Motor yumurtmağın mı? Açamam mı? Evet. Krasiyen çıkmında. Bak. Metan gaz zapaske cayında. Apıntıyla işten yan mı? İşten yan mı? Aha. 40'a bedel dedi ortaklar. 40'a. Linoleum yok, korik bu. 175.548. Ya bir aç vereyim bunu. 94-238-93-93. 94-238-93-93. Ne var kuvasın yok sana? Neyse ver, Stanley Metallic Smith 2003 Sons Tramblio Lux Sensei Rokban Gaz Bakın adı lot az o. Balonu görün ne güzel çöt gibi oldu. Sen içeri yürüyor mu? 127 127 Motor remote? Yok açılmam mı? Sons kondisyoneri. Neresinden Kraske? Radno absolut. Zengem yok maşın buraya. Bir kolsun sen. Aa, özüm maşın. Sen onun bedelini atayım mı? 53 biter maşın. Telefon rakamımızı at bari. Ha? Telefon rakamımız. Ha, bana telefon yazdık ki. Bekle. Telefon aç. Bana yazı koyayım mı? 97'lik 516 0001. Burası. Neyse ver. Ne çekeyim bir yerden? Klasiyen gel mi? Hı. Çıkan yeri mi? 97. 97, son stramblör. Burası da oya gene. Hmm. Biz kendisinden yürüyük. Gazlık böyle falan. Çen yürüyen bu? Yürüyen mi? Motor remote puan. Motor remote puan ama. Hadi varlık şöyle. 28. Arkasına mı gerek yok? Bagaj taraf.
Metan gaz. Metan karayız. Zapaski, dangrak düşer bana. Bana gel. Bıdarın için ne bana? Bıdarı 25. 25. 23. 23. 25 mi lan bıdarı gel. Savun kısmı ortaklar bir görünler. Yaksa alın var. 178.886. Spidometre gözetmekte. 25 biter eken. De gör bom. Ne diye? Telefon rakam. Telefon 97'lik 603 0720. Neden malası? Koş küfür Marks diyor. Ancak hoş idi. Şey gente. Acayip. 2006 son Rambler 97. Rum Gidra. 45 at. Пробег нече мында? 183 yürüyen remont açılan mı? Yok yok açılmam. Açılmam. Краске? Краске час не па. Мида. Удар име. Удар yok. Arkasını gözek bulalım mı? Ver ekran arkasını bir. Arkasını bir gösterdiniz sizler. Ya muhlisler, centilmenler. Ne bu ampullar? Şu da ampul bu. Sterin bir video. 45. Yerden çıkmasın. Ben olayım kuru çikolata. Maydı Allah'ım ye. Koyma. Cebi dedi yine bu. Gelişim beraber. 38'e bir adam. 38'e bir miydi? Cebi dedi. 40'a bir tadı. Telefon rakam. 99 bilen 963 89 03. Neden babası? Bu gençte. Neyse bir stanoy metalik svet. Son stram blu. Bu простой. Без кондиционер. Газы баға. Yeni çam ola? 2004. 2004. Çen ürüyen bu? 208. 208. Motor remont kılınan mı? Remont puan. Краске? Краске yok. Yok mu? Yok mu? Ağam kılın. Yine edret dolu. Zabası yok. Koş bere ortaklar. Tak salam. Kısma ortaklar. Ben olayım kori kül. Çikolan yok. 38 bir dere gel. Şunu da bak bu. Da gorba mı? Yok. 38'e bir dedin. Telefon rakam? 221-53-06 97'lik. Kimin 2007 son stramlör. Biz kaç saniye? Kaç saniye yok. Polux. Rul hidrogen. Gazan polu. Metan var. %100 kare iski. Çene tuttu indi bu. Maşin 83 milyon tuttu özünü tuttu ana. Özünü? Halal çizsin yürüyen mi? Çizsin yürüyen mi halal. Lebu Ustaf Babi. Krasel sepilin uğurluğundan yerler var mı? Krasel aşkı yerin yüzünde bana tattı. Şetken udara yiyen mi? Yok, kırçıl. Kırçıldan eken. Yitirmeyeli. Ben de prosto işe kırçıldan yüzü. Şöyle böyle gazına. Balın suyu yok şey değil mi? Balın ama fazla balın var. Ama arkasından bir gözük var mı bagaj tarafına? Ağaç verin kanalı mı? Gör bak. Zabaski, Dankrat, Püşer var ki ne? Bir tane içeyim de buna. Bu soru varsa gel sen mi? Çetedeyiz bunu. 50'ye soralım. 50'ye soralım vermediyiz. 55 gel sen. 50'ye soradı vermediyiz hein? 50'ye soradı vermedik ama. 50 yarım bitedi. 50 de asla beraber bakalım. İyi ortakta. Salon kısmı 83.696. Maydakola koyulgan. Degorba mı?
Dagol yok, Naliç. Naliç. Telefon rakamımız açalım. 97'lik 221 78 76. Nerede mi olsun? Çalıştayım. Çalış. Lasetti birinci müpiske ortaklar, ak renkli ne? Avtomat korupke. Avtomat korupke mi? Üçüncü pozisyon. Üçüncü pozisyon. Bu avtomat olarak anlamıştı. Hı. Metan bağı 100. Birinci adı diyeceğim lan. Bu 2012 dikebir, kuzu 2013. Özü 13 dike. Aha. 13 ne de alınan, 13 dike fevralda alınan. Lekin 12 de basıp gel lan. İyi, probege yurttur lan. Probege 105'in yurttur. 105, motor açın lan. Motor yok. Ne ortaklar son koşuklar alalım. Ne bu? Bonus. Bonus onda. Lazeti kobo sparkla moyna beraber bu smartini var. Ama semişken var ki. Semişken var. Krasken içmin, oradan yerler var mı? Krasken içmin, işte bak. Şöyle mi? Bu da işletken odarı yiyen mi? Yok, bu karoçu aylanca yok. Kısılgan bana diyor abi. İş kısılgan ben şuna. Şu iş koy, bir şey iş boyalan başka bir yer adlıyor. Şuna alı. Arkadan bıraç ben yıkanım usta. Yüzlük mi? Yüzlük mi tamam. Aha, zapas yazı. Zapas yazı bu. Aha, barak ya. Narkın çazı mıydı bunu? 2 metre koyulgan ya. Metan var yüzlük. Kare eski metan. Ona 85 ay tutmuş gençler paramız var. Bir şey gelsin parası. Bu neydi? 80 lastik aramız var. 80 yarım abi de deken ne onda? 81 var. 81. Linoleum koruyucu kola var ya ortaklar ya. Maytafon, avtomat, podlokotnik var. Lukan var ya yani bazı. Luk avtomat. Ha var. Avtomat. Üçüncü pozisyon. Telefon rakamı zaten hisset verin ya. 93 929 93 39. Telefon burada arasın ya ortaklar. Huzur. 13. 4 tane daha var. 400 mal daha. He fazla mı? Amazon'da op nene ki karış yok da koyulma. Tamam böyle bir kaç yemez. Keyin kada oyla bir tane karış koşuyor bu ana başka bir merdek. Şöyle ev var. Bu Lasetti GVC cvet. Motor 1.8 buladı. 2011 yıl. 2011 metan gaz var eken. Metan var. Yurt turuna kilometre. Bu 160 yurt tuttu. 160. Motor remont puan mı? Motor yok. Açın mı? Açılma. Belden neşe tuttu bu? Başı da hastaya kaçırgan mıydı? Mide şurada mı? Mide kaçırgan. Haa, belden neşe tuttu en azından ya. Arkasını aç ben yıkanım, görük yıkanım. Çünkü bu an zapaske dankrat püşer var, metan gaz. Başka siz açtınız, bazarda mı zaten? 68 gelişim. 68. Çe parası mı? 65. 62'ye doğru gelen mi? Şuna yerli. Telefon rakamımız? 97'lik 221 78 76. Demur arası ortakların ya. Lasetti. Birinci müpiskelerden motor 1.8 buladı ha. 1.8. Birinci mi? Gaz koyulgan. Birinci? 12. 2012. Çenürge? Probek. 96 mi? 96 yurttuk. Burası niye ne var? Şurada mı? Ha. Şetken odarı yiyen mi? Yok. Arkasına maç berkanı. Ha açık ayın. Açık. Taza mı yedi anlıyı da? Za basket dankrat güçleri var ki. Tak iyi narkı mı? Narkı 70 azına kaydık veremiz. 60 altılara biter ha? 67 olsa veremiz, 65, 66'a sonra koyduklar. Nömer 93 bile, 746, 9909. Assamek. Sammek. Yaşınız mı? Canlısın. Salam yolu saklılar. Volkan işin ya? Tolkuna sammek iyiyim, çiçsiz, yakışırt mısınız? Asiyattan. Niye ne? Açan kaytası Saranski'de. Saranski'de. Pullanı yatırın mı dayın? Pullanı yerin lakı, maşinalı yatırmız yine. Arzançalık mı, kımaçalık mı? Normal ya, hadi. Lag büyük pul mu? Ha. Biz platı mı var? Biz platı. Rahmet. Basınla layıklı. Şunarlıya. Rahmet.
Линолим көрі чихола бар екен ортақлар. Турбо двигатель ми я? А у вас еще ним? Русак кис. Елича? Кимин. Кинчи позиции кимин. Юрий километр? 204 мин, краби. 204 мин. Мотор ремонт был он мо? Я качал мо. Качал мо. Краски? Родной, абсолютно родной. Абсолютно родной дизель. Аргасламаш мин? Что? Багаж. А, рахмат. Темир. Я же не состояние. Я там интернет только рулем, да? А, конечно. Фасис канал был. Харазми фо. Пулы? Пулы 70 миллионнан гели сперемс. Телефон рагамза? 93'ten 746 15 82. Так, салон içinden bir güzel varamız. Линолим коврик барекен чехол гизельен. Майда фола. Механик, подлокотник, бал. Ласетти бірінші схема то бұрыс әккес. Позиция кімі? Бір. Медан ғаза көлген. Елі? 2010. 2010 yürüp duran kilometre? 43 bin kilometre. Az yürüptük o bu. Aylantırdınız mı ya? Yok. Üzünü kendin? Üzünü kendin. Radno dedi ya ortaklar. Balona yumuşak diskeleri. Kraskin çık bunda? Halil'in az ötürüyorum. He ya belli arız ötürüyor lan. Arkasını aç veresin mi? Bagaj kısmını. Hoppa metan. Ortaklar zapaske dankrat güçleri var eken. Şunke metal ya lan. Bagaj bu. Şunarlı. Narkın çazın bunu? 74 milyon. Biter ne edin? Gelişperlerdi. Dagor var mı? Gelişemiz. Geliş adam. Barter, Dagor var. Bağ. Telefon rakamımızı ayet vereyim usta. 91'lik 992 2057. 2057. Aa. Salon kısmı ortaklar. Linolim kori çikolla var eken ya. Bura biraz da. İyiyesin ha. Ласетти, бірінші үшкеледен. Мото бір үс әккес. Метан ғаз, а? Чыққан елі? 2011. 2011, позиция? Кенжі позиция. Кенжі позиция, нечен үйтті? 160. 160. Мотор ремонт қылынған ма? Ашылма. Краскин еңді ба? Чәп яндак. Еще там? Шеткен удары ем ба? Йок. Кышылан, а? Оба. Пулын че сон? Пулы, пулы. 70 миллион. 70. Че сон бітәрі? А? Геліш береміз дейді. Дагор ба ма? Ба. Телефон рақам? 97-лік 515 49 47. 49 47 47 Salon kısmı linolim korik var egen çiho gizlemeye ortak var. Hoppa.